Club Junta, building better Africa. Anthu osauka uyamba kuno ku Malawi. Ndinafuna kuti Amalawi lero ndikuwuzeni kunena kuti zimene ndimapanga ine sindimaopa munthu, koma ndimasamalira moyo wa Amalawi. Ndimakhulupirira komanso kuwalirira Amalawi amene ali osauka. Choncho ena akandiona ine ndikumenyera ufulu, sikuti ine ndimafuna kuti ndizilandira ndalama zanu. Ndinafuna mama wauno ndikuziwiseni kunena kuti nkhani ija yachitika kulimbi ku house number 104 kumene mwenye wakhala akuzunza Amalawi, kuwamenya, kuwathira azimayi penti, kuwathamangisa anthu pakati pa usiku, kuwapanga nkhanza zosiyanasiyana. Pali gulu lina la anthu akufuna aitembenuze nkhani ija kukhala ngati yonyoza Chisilamu. Akufuna aitenge nkhani ija ngati kapena ineyo ndine munthu wankhanza amene ndikudana ndi amwenye. Koma chilungamo chake ndichonena kuti mutati mupite kumeneko mukapange interview anthu, mukapange kafukufuku wanu, muchipeza chilungamo. Kuno ku Malawi tili ndi vuto. Anthu ambiri akuyimba mafoni kumafuna kuti ati ine andipase ndalama, ati nkhani imeneja ikwiririke. Koma munati mupite mukaone anthu amene ali ma victims amwenye amene chifukwa cha nkhanza, inu mukhoza kumva chisoni, mukhozanso kugwesa misonzi. Kuno ku Malawi tili ndi vuto limene timafuna tizibakira mediocrity, tiziyikira kumbuyo anthu olemera. Munthu amene mwenye amene ndi wankhanza kopsa. Andi ndikufuna ndipereke chenjezo kwa Asian community kunena kuti I am not for sale. Andi mafoni anu amene mukumayimba umafuna kuti mundipasene ndalama, inetu ndine osauka, koma ikafika nkhani ya chilungamo ine sinimagawa maswiti. Ndalama inde ndi zanu, ziko ndilatu, koma munthu wache si ine. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ndikuchita rekodi china chilichonse chimene mukumapanga kamene mukumanena, ndikumachita rekodi. Ndipo ilipo siku limene ndituluse nkhani imene kuziko kapenanso ku Anti-Corruption Bureau. Pamene pali chilungamo ndi pamene ine ndimakondwera, koma pamene pali boza kapena kufuna kusakhulupirika ine ndimadana nazo kwambiri. So Amalawi ndife anthu opeperanso pena nthawi zina, chifukwa amenenso akulimbikira kumayimba mafoni kumandipempha ine kuti akalindo nkhani imene jakaisekeseni ndi Amalawinso amene akuzunzidwanso okhalanso Amalawi. Pamene papatili ndi vuto lalikulu. So iyi si nkhani ya chipembedzo, chifukwa ene akuona ngati ine ndinapanga zimene jancholinga kuti ndisokoneze dindi, ndisokoneze idi ya lero. Oyi, chilungamo chache nichonena kuti mwenye amene ndi wankhanza kwambiri, wakhala akupangira nkhanza ndipo dera limene aliyense mbiri yache akuiziwa. Vuto ndilonena kuti munthu osauka akakanena chinthu sichimamveka. Anayimba kale Bire Kaunda kunena kuti alibe mawu osauka. Akakanena osauka nkhani yake simveka. Komano olemera okhaokha mwene akakasumirana ndi pamene nkhaniyo imamveka. Chilungamo chake nchonena kuti mwenye amene ni munthu wankhanza kwambiri, ngakhalenso amwenye anzake ena akufuna kwabwino. Chifukwa m'Malawi munoti mulisoto amwenye abwino, mulisoto anthu akuda abwino, mulisoto ma Chinese abwino, koma kuli anthu ena ankhanza kwambiri monga amene tinanenera dzulo. So musayisokoneze nkhani imene kukhala yoti Boni Kalindo akufuna anyoze Chisilamu, Boni Kalindo akufuna asokoneze dini, ndiye muzindiyimbira ineyo kumandiuza kunena kuti aye wa brother ten tikumane tipasane kena kache. I am not the one. Ine sinimapanga nawo zopusa. Ngati kuli ma activist ena amene amapangira nkhani iyi ya activism ncholinga kuti azilandira ndalama monga achitira, ineyo sine mmodzi mwa iwo. Ndipo ndikufuna ndikuchenjezeni kwambiri. I want to warn you kunena kuti I am not one of them. If you believe in bribes, I don't believe in bribes. Nkhani yathu ya lero yoyamba tikupita kuzomba kuchipatala cha Zomba Central Hospital kumene kuti kunabedwa malaptop okwanira 20. Tikufuna tichite expose nkhani zakatangale zimene zikuchitika muzipatala zambiri. Kupatula kubedwa kwa ndalama, kuzomba kunabedwa ma laptop 20 amene bungwe lina la chizungu linachita donate kumeneko ndi cholinga kuti nkhani za umoyo zizipita pasogolo. Koma ndingakuwuzeni kunena kuti akuluakulu a chipatala chimene cha Zomba anaba ma laptop amene ndipo tikunena pano pa nkhani ngakhale ena afika ku polisi. Anthu amene anapitisa nkhani ku polisiyo ndi amene sopano ali ma victims
citizens akumayitanidwa kuzomba kuzero ku polisi kumakaopsezedwa ndi anthu a polisi kunena kuti nkhani imene tisadzayimveso. You can see Malawi how stupid we are kunena kuti as a country zinthu za boma zikubedwa koma kuphatikiza ndi apolisi akugwirizana ndi apolisi akuluakulu apa chipatala cha pazombapo kupasana ndalama ndikumayitana anthu ndikumakaopseza anthu kunena kuti nkhani imene iyi muisiye osanena so tisamve pena paliponse pamene tizimva kunena kuti anthu akunena nkhani ya kuzomba. Chilungamo nchonena kuti wamkulu wa pa chipatala cha Zomba anaba malaputopu okwanira 20 ndi anzace ndipo nkhani inakafika ku polisi. Koma dziwani kuti nkhani imene ngakhale inakafika ku polisi koma ikuponderezedwa ndipo akupanga zimenezi ndi a polisi komanso akuluakulu apa chipatala cha Zomba. Ine ndimangowulula chilungamo ndipo sindimanyengereratu iya ndimangonenapo chilungamo kaya zikupweteka kaya sizikupweteka koma ine ndimangonenapo chilungamo. Nkhani ina imene tikufuna ndilankhule lero ndi mafoni amene ndakhala ndikulandira kuchokera kwa Amalawi osiyanasiyana okhuzana ndi nkhani ya ku Embase kunena kuti akalindo kodi inu simunayikidwe pa Embase ku Embase chifukwa chani. Nafuna ndiyankhe kunena kuti 1 ine sinasayinirepo contract ndi boma la Malawi kapena ndi chipani cha DPP kunena kuti tikamapanga activism siku linaza ndisankha ndizapite ku Embase. Ndipo this is not my core aim uyonena kuti ine ndimalankhula mamawa kulankhulira Malawi ndi cholinga kuti ndizapasidwe udindo. Ayi ineyo sine mozi mwa iwo koma ndinangofuna ndilankhulepo kunena kuti ndizomvesa chisoni kwambiri kunena kuti traditionally tikamamva nkhani za ku Embase timadziwira ku parliament timadziwira pa wireless kunena kuti akuti asangidwa kupita kukakhala ambassador osakhala so list yonse ya anthu. Ayi amene amamvekawo ndi anthu amene amakhala kuti ndi akuluakulu amene akuyenera kuti akachite interview ku parliament. Koma zomvesa chisoni nchonena kuti lero taona sawano list yonse ya anthu itachita liki. Iyi ni nkhani yopangisa manyazi chifukwa zikuoneka kuti ndiye kuti kubomako discipline kulibe. Nkhani ija imene yachitika je ndizomvesa chisoni kunena kuti sitikudziwa kuti ngati dziko tikupereka uthenga wanje kupita ku maiko ena kuti anthu azikazionera zinthu pa social media instead of following disciplinary measures. And papezeka kuti anthu ambiri ndi aziwiratu za nkhani ya ku Embase mwinaso ziko akuluakulu asanaziwe chifukwa chokunena kuti muli anthu ena mbomamo amene akumatenga nkhani zija ndikumapereka kwa anzawo kunena kuti akapena kwa azibwenzi zawo kunena kuti oti ndakuyikapo kuti utiye uone ndikutumizire zosatira zake anthu akugawana information unbacked information imene isali hatched information imene isali yokhwima kumagawana ndizopangisa manyazi. Andi pakuyenera kuti ngati dziko makamaka inu akuluakulu a DPP musamalire kwambiri chifukwa ndi kuti mbomamo mulimo ndi anthu amene ali osakhwima. Andinafuna ndikupempheni kunena kuti pamene mukugawana maudindo wanu gawanani maudindo moganiziranso kuti pali anthu ena amene anagwira ntchito yambiri kuchipanicho pakana lero li akuvutika. Kodi mmene mukugawana maudindo opita ku Embase anyamata amene anali pa ground mwakumbukira? Anyamata amene anazunzika osiyanasiyana kuchokera zigawo zonse mwakumbukira? Izitu ndi nkhani zomvesa chisoni kunena kuti ikafika nthawi ya kampeni ndiye mmafuna anthu koma ikafika nthawi yogawana maudindo ndiye mmagawana nokhanokha. Kuli azimayi asendera. Kodi azimayi asendera aja olo kapena ngati iyo mwina sakuchita qualify kuti apite ku Embase. Azimayi amene aja olo abale awo mwatenga. Kuli azimayi aku district, kuli azimayi aku region akudandaula kwambiri kunena kuti nthawi ija munkawayimbira mafoni ndikumawauza kunena kuti kodi kumeneko kwa anthu ali rede tikubwera atu kumeneko anthu aja ndikumathamanga pa ground ndikumakachita mobilize anthu. Lero maudindo aja mwaamana ndizomvesa chisoni na kuti chiyambireni muja even ulu president akamapita kumalo mukumangotengana nokhanokha
akuluakulu ma director amayi kuwasiyaso azimayi aja olokuti mwapase kena kaje ayi azimayi akudandaula kwambiri sendera sisters amene agwira ntchito yambiri komanso azimayi aku region amene amasankhidwa kuchokera ku district komanso azimayi aku district amene amayembekezera kuti wamkulu wa amayi mwina aziyayendera wamkulu wa amayi wa chigawo aziyayendera aziyauza kapena aziyauza mfundo zina zokuti mwina azipangati ma business koma ayi kulizi akumachita kumakumbukira anthu akale ngati mene anali mayi Makuta amayi Ujeni amayi ndani awa aku Southern Region akumachita kukumbukiridwa kapena regional governor waku Southern Region Masangwi anthu akumachita kuwakumbukira kuti abale amene ajauka lili ankagwira ntchito yokuti ifeyo azimayi tinkamva kukoma koma pakana lero zinthu sizikuyenda zosatira zake ndi izi zikuchitika kumpiri kumachinga kumene sopano anthu ataona kuti asauka akumapita khomo ndi khomo ndikumatolera ma 80,000 kwa members a DPP ndikumana makunena kuti ndalama imeneyi ndi chikole chokuti mutengere ngongole ziliko kumachinga kumpiri kumene sopano ma members a DPP akumapita akuluakulu akumeneko akumatolera ndalama yokwana 8,000 kwa anthu awo a DPP ndikumanamiza iyi ni nkhani imene yokuti ikaphulika zizakuvuta ninu akuluakulu munayenera muipange nyumba yanu ikhale in order chifukwa anthu ambiri akuzunzika kwambiri anthu ambiri akudandaula kwambiri kunena kuti inu olo ma businesses omwewa mukumachitanso kumakhomererana kuti wina apite akapeze business ku district ena akumapitako akuluakulu nomwene kumakanena kuti wakuti akabwera kuno musampase mpata woonana nanu osamulola amene kupanga kuno business ndizomvetsa chisoni kunena kuti ndale zisopano zafika pena pa ufiti pamene no anthu sitikukondana chifukwa ngati kuli kumene kumalo kumene anthu amapanga za ufiti za masenga ndiye ndi kundale Bon Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.